just selle sama Vitali kaitumine, et see oli Vitali kaitumi tapmine toimus siit umbes poole kilomeetri kaugusel Lepiku teel on tema eramu, tapeti ta oma lapse silme all, sisuliselt väga professionaalselt sellel hetkel, kui inimene, nagu öeldakse, tuli väravat avama, astus nurra tagant välja, siis palgamõrvar. Selle teo sooritajad keskkriminaalpolitsei leidis, need olid Leedust pärit killerid, aga nüüd läheb asi selles mõttes huvitavaks, et miks see seos kõik niimoodi või miks see sündmus niimoodi arenes. Esiteks peale Aitovi vanema Aitovi tapmist Estonia aktsiad läksid üle Genadi Everele. Sisuliselt mõne päeva jooksul. Teiseks väidetavalt oli ka Vitali Aitov jõudnud väga selge sõnumini, et Marianne Aitov, et tema kalli poja tapmise taga võib olla Genadi Everi nagu öeldakse karvane käsi. Ja võis hakata tegelema vastuaktsioonide. Genadi Ever on inimene, kes proovis alati paar sammu ette tegutseda ja mängis seetõttu vahest natukene üle. Me vahistasime Genadi Everi, ta oli meil kuu aega vahial. Kahjuks ei õnnestunud meil vajalikul määral tõendit koguda, et tema on selle Vitali Kaitovi mõrva tellimise taga. Aga siin muidugi üks väga huvitav seik, mis näitab seda, et Genadi Everil vist oli nõrkus koostaks korrakaitse organitega, on see, et kui sama Lepiku tänavud paremad kätsid samas, et kui selle tänav otsas ongi see tema eramu, mis see tänav otsas siit edasi, enne kurvi, on see, et kui ta vabanes vanglast ja meie kui politseinike huvi oli ju väga selge, et vaadata, kellega ta kohtub ja mida ta edasi teeb, siis mingi aja pärast meie tegevus blokeeriti ja Genadi Ever sai lahkuda, ütleme niimoodi, tipa-tapal. Ja blokeerijad olid ühe meie sõbraliku konkureeriva asutuse võitlejad. Ja kuigi ütleme niimoodi, see sai sirutud, et nemad ei teadnud, et nad seda teevad, et lihtsalt tekis väike liiklus incident, nagu neid tänapool moes nimetada. Aga Genadi Ever sai minema. Ako siis? Jah. Ja tapeti pihkvas. Ja tapeti ta pihkvas, kus juures selle kohta on ka oma versioon olemas, et nende sama Leedu killerite taga nägime meie Karundi Kaevi kätt. Ja kuna need Leedu killerid jäid vahele ja vist oli kahtus oli, et Genadi Ever on liiga palju suud poetanud, siis mingi aja möödades pihkvas Genadi Ever siis tapeti, kui me eksi lausa kahest automaatist tulistatud. Nendes üksik asjades ma võin kuvada endale väikseid eksimusi, sest teigi pihkvas ma kohal ei olnud. Nüüd me sõidame ja hakkame jõudma siis oma jutuga Eesti kuritegeliku maailma rannale. Miks just siin? Üpris varsti me jõuame Lükati sillani, sealt liigume üles mäkke ja vasakud kätt. Te näete ühte moodsalt korterelamut, kus 2006. aastal, kui ma eksin viiendal, ja me vaatame, kus pikkest aeg jookseb, lasti maha üks Eesti kõige legendaarsemaid juba 90. aastate algusest, tegelikult 80. Me ju vähe räägime sellest, et Kalev Kurg esimest korda oli, me teame sellest väga tõsiselt juba sellise meetoditega miilitsa vaate väljas juba 80. Kui nad viisid läbi karistusaktsiooni ühe inimese suhtes. Ja 90. Tema kõrv eriti näha ei olnud. 90. alguses tegutses ta väljaspool Eestit, oli ka Ameerikas mingi aeg ja proovis ennast distanseeruda, kuigi väga raske on uskuda seda, et tegelikult kõigi nende sündmuste taga, mis toimusid
90-ndatel teda poleks olnud. Ta jõudis oma elu jooksul päris palju teha. Ta jõudis toetada sporti, eriti motosporti, oli päris suur sponsor seal. Jõudis olla päris tuntud seltskonna tegelane. Aga tema elukõrval kustus jah, siin tupris pea vasakot kätt nähtaval ilmuva elumaa hoovis. Oma elukaaslase nähes, kus siis jällegi, nii nagu tihti peale, need palgapõrvad ikka toimuvad väga kui professionaalselt. Ta siis automaadi valangute kätte langes. Harald Pist oli 10 kuuli tema ringkeres. Nii et mingi kinda peale, teati kust ta tuleb, teati millal ta tuleb. Ja siit nüüd peab hakkama tagasi kerima, mis on Eesti allilmas tegelikult siis toimunud. Kui me võtame selle, et 93. aastal toimunud tugev Permi ja linnavabriku konflikt, mis päädis mõningate kohtuotsustega, näiteks on Estonia leiri eest sündi mõistetud Robert Pohlak, kes oma osalust küll suuresti on alati eitanud, on saanud ka mingisuguse, ütleme niimoodi, väga kerge karistuse Janek Kukk, kes me teame kindlasti 90. aastatel kui väga tuntud inimene allilmas, kes siin tegutsenud Hispaanias, Janek Kukk, Heli, Piispea, Mäng, Võsandi, Tamm, Jumalt ja nimekirja on lõputu. Ja vasakult kätt siin samas te näete see kollane roheliste selliste akna ääristega maja. Jälle, kõigepealt siis need samad Permi tunnistamised, kus kindlasti täitisid, ma julgesin ka öelda oma rolli, kui ta jääkri viis. Sest kuigi Asso Kommerile ei õnnestunud tõestada tapmist, Permi tapmist, siis nende äratoomist, viimist ja vabaduse võtmist on ta vanglas ka karistus kannud. Mida ma tahan öelda sellega on see, et kui me mäletame sellist organisatsiooni kui Mõhu Malev, Kaitseliit, mida tegelikult ju olemas ei olnud, aga mille kaudu said endale ametlikud Kaitseliidu relvad kogu Eesti organiseeri, eestikeels organiseeritud kuritegusalaadid. Nad toetasid 90. aastate alguses nii jäägreid kui ka Kaitseliitu. Nad said endale seetõttu ka võimaluse toetada liikmetena muretseda relvi. Osadel nendel olid relvad isegi siis paperi peal kirjas, kui nad issusid vanglas. Sama Pohlakas Rostov, kes siis olid oma puhkusil. Ja võib ainult oletada seda, aga et peale Permi ja Eesti grupeeringute sõja lõppu, ütleme sellist aktiivse langus, kus kindlasti lepiti kokku teatud tasel. Lõpetame ära. See asi läheb käest ära mõttes. Arvatavasti toimuski ühiskassa istumine. Ja nüüd jääb küsimus. Kes oli Eesti poolne rahu maale tooja? Räägitakse Kaer Kures. Siit ma küsin vastu. Aga miks siis kõik see aeg, kui toimus see konfliktide raugemine, rünnati Meelis Laav? Mis rolli tema mängib seal? Piispea Mäng, kes tegelikult oli kõige aktiivsemad nõnda jõud linnuvabriku grupi liikmed, tapeti alles 96. aastal. Ehk kõik see lõhnab sellise kättemaksu aktsiooni järgi, et kui me need inimesed ära tõrvaldame, siis saabub rahu ja me saame rahulikult kõik koos Tallinna ühiskasse lauada kõist. Need inimesed ei mahtunud siin. Ja põhjus, nagu ma ütlesin, oli see, et nende kätte peal oli liiga palju venepoolsete grupeeringute verd.